Diyos maray na banggi po mga tugang, maluhod po ang gabos para sa pagpamibi kan oratio imperata. Pamibi para sa katoninongan sa kinaban, sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maherakon asin maugayon na Ama, di ka masasabotan nin si isay man na nagsasabuag nin iriwal, di pwedeng mag-ako sa imo, an si isay man na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kaorasaan, byolensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katoninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasana ang saindang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, na sunodon ang lay kan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay. Sorogon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katoninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sa to, magpaunanggad asin dayupot na maglakaw sa dala nin tunay na ustisya, pagkaherak asin katoninongan, kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katoninongan. Amen. Matindog po para sa Regina Celli. Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. For he whom you merited to bear, alleluia. He has risen as he said, Alleluia. Pray for us to God, alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary, Alleluia. Because the Lord is truly risen, alleluia. Let us pray. O God, who by the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ, granted joy to the whole world, grant, we beseech you, that through the intercession of the Virgin Mary, his mother, we may enjoy the happiness of eternal life, through the same Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matukaw po. Isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Elpidio B. Ramos Jr. and family, Joel and Roma Giliego, Ja Bulalakaw, Jerry Mamugay and family, for Engineer Walter Mark Ricafrente, dulot kan Calyos family, special na kagadan, prayer for safety and protection, dulot ni Ja Bulalakaw. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Feliciana, dulot ni Arlene Relucio and family, All Souls, dulot kan Liamoso family, Celso Felix, dulot kan Castelo family, death anniversary of Anastasio, dulot kan Cruel family, Evelyn, dulot kan Ebrada family, Quirino Sr., Carlos, dulot kan Castelo family, Alan Amador, dulot ni Dennis and Alvin Mercurio, Fe, dulot kan Daughters of St. Jude, Glenn, dulot kan Uy and Ballesteros family, Jones, dulot kan Armenta and Icardo family, Antonio, dulot kan Onato family, Wilfredo, dulot ni Arnold de los Santos. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpuon.
parang kanama, sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sing katuninungan ni Isu Kristo kagurang nantaan pagkamot kan Dios simpakisumaro ang Espiritu Santo mapas sa inyong gabos. Asin sa imong Mga espiritu. tugang ako ang tumakasalan, tangani magkani ko kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibis, kagoranan tang Diyos, mahirak man lagod sa tuon Diyos na makakaman, asin pagkapatawadan sa tamakasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinungan, sa mga taong narayan mo. Inomami ka, rinurukyawi ka, sinasambami ka, pinapamuraway ni ka, napagsalamatan ni ka, ikan dakula mong kamurawayan, nagurang na Diyos sa ding langit nun, Diyos amang makakaman. Nagurang na naking bugtong Yesu Kristo, nagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, akikan naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, narinaki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, ako ang samong pakimahera. Ika na nagtutuka sa to ka na makairaki kami. Kay kasanan banal, di kasanan kagorangnan, kasanan urong kalangkaw. Yesu Kristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Namibig kita, O Diyos na makakaman sagod paman, danay nahamanon mo sa muan sakramento Pascual, tangani ang mga pinagkanig o umong bagohon sa banal na bunyag, magdulot nindakol na bunga, sa tabang kansay mong pagbantay, asin itugubot na makasabat sa mga kaugmahanin buhay na daing kasagkoran. Huli kay Jesu Kristo kagurang nanyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Liturya Kantataramon. An enot na simbahan, nagsimbag sa mga pangangaiponin sa indang komunidad sa paagi nin pagpili nin mga lalaking magdudulot kan sa indang sadiri sa paglingkod. Ini pagiromdom sa tuya na an mga ginigibo kan simbahan, mga gawe, susog sa gibo ni Diyos no na pagkamuot asin pagkasararo. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibukan mga apostoles. Kanan mga disipulo nagdadakol na, nagkaigwanin iriwal ang mga Gregong Hudiyo, saka ang mga Hebreo. Nagsarabi ang mga Gregong Hudiyo na ansain daw mga balong babae na papabayaan na, tauan kan saroal daw na rasyon. Kaya tinipon kan 12 apostol ang gabos sa disipulo saka sinabihan. Bakung tama na pabayaan ni ang paghulit kan tataramon ng Diyos, nganing mamahala kan pagrasyonin pagbuhay. Kaya, mga tugang, pumili ka mo nin 7 lalaking marahay, andangog, pano kan Espiritu Santo, asinin kadunongan, sindaan papamahalaon takan bagay na ini. Tanganing ang bilog niya mong panahon, magamit mi sa pagpamibi, saka sa paghulit kan tataramon. Nauyunan ninda gabos ang itinaram kan mga apostol, kaya pinilis ninda si Esteban, sarong taong makusugan pagtubod, asin panokan Espiritu Santo, si Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas, saka si Nicolas na taga Antioquia, sarong pagano na nakumberter sa Judaismo, dinarasinda sa atubang kan mga apostol, ipinapimibi sinda kan mga apostol, saka dinutaan kan sa indang mga kamot, padagos ang paglakop kan tataramon ng Diyos, padagos man ang pagdakol kan mga disipulo sa Jerusalem, dakol man na padi ang nagkomberter sa pagtubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, kay raki kami na nagsasarig sa imo. Kagurangnan kay raki kami na nagsasarig sa imo. Kamo gabos na matanos, magugma sa kagurangnan. Kamong mga makinuyog-kuyog, umawon nindo siya. Umawon nindo ang kagurangnan, sa paagi nindira, awitan siya sa paagi nin may 10 kwerdas na arpa. Kagurangnan kay raki kami na nagsasarig sa imo. Huli tatotoo ang matataramon nin kagurangnan, ang gabos niyang gibo masasarigan. Ang kagurangnan, namumuot sa katanusan, asin sa hustisya, ang daga, panokandanay niyang pagkamuot. Kagurangnan kay raki kami na nagsasarig sa imo. Binabantayan nin kagurangnan, ang mga natatakot sa iya, ang mga naglalaom sa danay na pagkamuot. Iliniligtas niya sinda sa kagadanan, sa panahon nin gutom, sinda sa iyang binubuhay. Kagurangnan kay raki kami na nagsasarig sa imo. Inaapodan kita na maging buhay na gapo, asin piniling banwaan na nakapatugmad ki Kristo. Hinanyugon niya to ang babasahon na mapagiromdom kan sa tuyang dignidad asin misyon na ibalangibog ang makangangalas na liwanag ni Diyos. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Mga namumutan, dumulo kamo sa kagurangnan, sa buhay na gapong isinikwal kan mga tao, alagad, pinili ni Diyos bilang mahalaga para sa iya. Magdulo kamo bilang mga buhay na gapo, tanganing magamit sa pagtugdok kan spiritual na templo. Magdilingkod kamo bilang mga banal na padi na magdudulot in mga atang na spiritual na ikakaugma ni Diyos, huli kay Kristo. Huli ta nasasabi sa kasuratan, pinili ko ang sarong mahalagang gapo na ibinubugta ko ngunyan sa Sion bilang gapong patugmadan. Ang siisay man na minatubod sa iya, dainanggad mapapasupog. Ang gapong iyan, pinakamalaga para sa indong mga nagtutubod, alagad para sa mga dain nagtutubod. Ang mismong gapo na sinikwal ka mga paratugdok, iyo ang naging patugmadan na gapo. Nasasabi pa sa kasuratan,
Iyo inian gapong masisingkugan nin mga tao, an gapong makakapatumbas sa inda. Nasingkog sinda, huli tada isinda nagtubod sa tataramon nin Diyos. Iyo ini an itinalaga para sa inda. Alagad, kamo ang pinili ning rasa, mga pade kan hade, sarong nasyon na banal, saka mga tawong sadiri nin Diyos. Pinili kamo tangani magbareta kan mga makangalas na gibo nin Diyos, na iyo ang nagapod sa indo, hali sa kadikluman, pasiring sa iya makakangalas na liwanag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Buhay na daing kasangkuran itatao sa nagtutubod sa imo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagrokyaw kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sinabihan sinda na Jesus, dahil ka mo maghadit, magtubod ka mo sa Dios, magtubod man ka mo sa ko. Sarong kan sa kong ama, dakol na kwarto. Maduman ako sa pagandam nin lugar para sa indo. Dahil ko ini sasabihin sa indo, kung ba ko ining totoo. Pagkaduman ko sa pakaandam kunin lugar para sa indo, mabalik ako, dangan ipag-iba ko na kamo. Nganing kunsain ako duman man kamo. Aram nindo andalan, pasiring sa lugar na padudumanan ko. Nagsabi sa iya si Tomas, kagurangnan, dahi may aram, kunsain ka maduman, paano ming maaraman andalan? Sinimbag siya ni Jesus, ako andalan, ang katotoohan, asin ang buhay. Dainin makakaduman sa ama, kun ba kung huli sa ko. Kung ako midbid nindo, midbid man kuta na nindo, an sa kong ama. Poon ngunyan, midbid na nindo siya, asin nahiling na nindo siya. Nagsabi sa iya si Felipe, kagurangnan, pwede kan man sa mo an ama, sintama na yan para sa mo. Nagsimbag sa Jesus, Felipe, haloy nanindo akong kaiba-iba, alaga day mo pa ako midbid. Ang nakahiling sa ko, nakahiling man sa ama. Tadaw ta nagsasabi kang ipahiling mo ko sa indo an ama. Dahil kami natubod na ako nasa ama, asin ang ama nasa sako. Ang mga sinasabi ko sa indo, dahil ko sinasabi sa sadiri kong kabutan. Ang ama na nasa sako, iyo ang nagigibo kan sa iyang mga gibo. Magtubod ka mo na ako nasa ama, asin ang ama nasa sako. Kundai magtubod ka mo sa ko, huli sa mga ginigibo ko. Sa katotoohan, sinasabihan ko kamo, ang minatubod sa ko, magibo mangi kan mga ginigibo ko, labi pa kayan, ang magigibo niya, huli tamado man ako sa ama. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good evening. Mantang rararong man sa tuyang pagsilibrar kan pagkabuhay liwat, ika-5 na ngayon na Domingo, ang babasahon, manunungod sa saro na naman na pag-describe kay Jesucristo na siya ang
dalan, katotoohan, asin buhay. Kanakaging Domingo, si Jesus, iyoan maray na pastor. So kadakol ng mga pagladawan kay Jesus, mga titulo o mga piga-asosyeta na mga bagay-bagay. Kaya siguro sa tuyang pagpadagos kan, pagsabuhay kan na ebanghelyo, dakulon man kitang pinaghihiling na nakakatabang sa to na mga pagsabuhay o pagretrato, pagtaon ng ladawan kay Jesus. Yaon baga ang Santo Niño, yaon ang Nazareno, asin iba pang mga titulo ni Jesus o mga pagladawan sa iya. Ngunyan may 2 disipulo sa nagapot, si Tomas asin si Felipe. Nagan sabihin ni Jesus na siya mahali na, maandap na siya nin mga kwarto o mga lugar para sa mga disipulos. Siyempre na mundo sinda. Pag na ninda kun masain sana sa Jesus, kaya nagapot, masain kakagurangnan. No? Anong sabi nga gurangnan? Dahil pa sina mga kasunod, hulita, dahil pa siya nakakahanda, no? Kan mga lugar para sa inda. He was not speaking of heaven, maybe, pero ang pag-una ko, ang bigsabi ni Jesus na ihahanda niya, yung garo itong mga bagay manungod sa resurrection, ninulitayan masunod. Sa bagay, ang ibang mga nainot ng nagadan, yun ang hinahantay, no? Alagad kita, kung halimbawa mag-abot nga sa Jesus, paano ang sitwasyon ta, na dahil pa man kita nagadan, diretso ngayon sa resurrection, yan po ang hapot. No? Ninulit, sabi ni Jesus, I will go and prepare a place for you. Duman sa lugar kan sa kong ama, kadakol ng mga istaran, no? Mga kwarto. And then I will come back to bring all of you, no? Tanganing konsen ako, itoon, maduman man ka mo. So, makayon po na pag-uropa na dahil kita pigpabayan ng kagurangnan, maski siya naghahali na, nagbalik na sa iyang ama, uyang mangyarayan sa iyong pag-antabay, ang pagdara ng Espiritu Santo, ang mga leksyon na bantang ang maray na bareta binabalangibog sa kadakol na lugar. Yun ay baga ang tema kang first reading, kung saan simbahan na nagtatalubo, the early church, nagkakaiguan ng dikit ang mga problema, no? Kaya ito bagad na pakinggan ta so pagladawan kang early church, so mga membro nagkukontribo sa pagbuo nin sarong organisasyon na sindagabos sa gapangadji, nag-contribute kang mga pangangaipo, malangani nagbabarakal ki daga, balay siguro, tanganing magiging parang rolling fund, no? O kaya may pigagasto. And anyone na buot mag-donate o magtao, libre po, no? Pero bako dapat na maging garubaga sa ngunya, nagiging ng cooperative, na pang mga tubo sa membership. Katong panahon, garo bako manarog kaan, na? Garo pigpailing na since Jesus was coming back, garo immediately mabalik si Jesus, garo nagmamadali sinda na mabuo itong simbahan, as in, kabos maka-member, as in, maging karapat-dapat sa pagbalik ni Jesus. Ano na po ngunyan ang sitwasyon, no? Mantang kitang nagpapadagos, nakikisumaro, malangani mga 75 years na kita,
Diamond Jubilee. Ining bago magtapos ang taon, dakulaan po bagang bagay na ipagpasalamat, no? Pero ining namatita sa first reading, medyo nagkagawang iriwal ng dikit, nagtatalobos simbahan, nagluluwas duman sa Israel, sa Jerusalem, as in, may mga members hali sa pigaabot ng Greece, no? O Gresya. Ngunyan, itong mga nabanggit na 7 na sabi, mga original na deacons, mga diakono, kaya hindi po magsiserve duman sa mga members kang komunidad, araw ba kan mga balo, kasi iba pang mga maluluya, sa mga aki, sa mga himayhelang, sinda sumaataman kay ni. Whereas sa mga disipulo, so involved sa pagharubay, sa pag-preach, iba man pang trabaho ninda, no? Siguro sa ngunya na panahon, yun sa mga padi. Kaya, kung di po ito nahusay, medyo nagkakaigwang gulo, no? And many other problems pa, mantang nagpapadagos ang simbahan. Kaya, kang magsabi sa Jesus na, maadi ako, iiba ko kamo, so, hapot po baga ni Tomas, masain ka, no? Ang sabi ni Kristo, ang pasiring sa Ama, ako ang agihan. Garo, extension ini kang nakaaging Domingo na sabi ni Jesus, ako ang maray na pastor. So gustong maglaog sa turil, sa gusto magbali sa organisasyon, ako ang agihan. But sabihin, magtubod ngo na sa ko. Ako on ngo na ako. Takon dahi nindo ako on, dahi manindo ma, iintindihan masasabutan ng Ama. So, Jesus is the way towards the Father. O pwede man nasabihin, kung maduman ka mo sa kadian kang Ama, ako sa indong magiging agihan. Kaya, kung dahi taman midbid ang Ama, si Jesus ang nagpapamidbid. So yan po bagang gladawan kang simbahan. No? Kompwesto kita din tulong sections. Ang enot, ano yung pasadaga, nakikilaban pa, sa karatan, sa gadikluman, sa inustisya, and many other evils. Ikadawang level, ito na po na niyaon sa sunagadana, dahil pa nakapagsulsul, alagad gusto pang mapatawad sa indang kasalan, niyaon po sila sa purgatorio. O sarong lugar kung sa sindapig, tabangan na makaawas sa kasalan. No? Sa pagi kang mga pigdudulot ng misa, mga pagsakripisyo, singkong iba pang mga paraan. Tanganing automan lugod, kung ang iba nagduman na sa langit, kita man na mga aneon pa na katabang sa indang kabanalan. Tangani pag-abot ni Kristo, kung kailan man yun, sarabay nang magduruman sa langit. Yan po ang garo picture, no? So, ini katulong level, section, ito na po na kaiba na ni Jesus, kahadean na, more or less. Tayo na po ba kayo sa mga santo? Nabigkapangadyan tangon yan. Matabakan kita sa mga problema. So there are levels, no? The triumphant church, level ka mga santo, mga banal. Suffering church, ito po na nasa purgatorio. As in, militant church, sudigdi sa kinaban. So tulong ini, sabi sa katukduan, pag nagkakanta kang santo-santo, banal-banal, kaibahan po sinda. O baka magkiling ka mo sa gilid nindo, sa likod, kailing ka mo ng anghel, nagkakanta. Tasarabay po dang nagkakanta kang banal-banal, sa iba kang padi, Serapines, Angeles na Potestades. Kung mahiling kita po, garo magayon ang garong mahiling yung mga angeles na kakaranta, so mga santo-santa, mga banal, lahat tayo nag-aawitan, no? Na
sarong Diyos ang piguumaw, pigapasalamatan. What a sight, no? Magayonon, imagine ang siring na picture. Ngunyan, kung siring ki Santo Tomas, naghahanap kita kay kanagihan, bako lang po yan, agihan na tinampo, o kaya pigsabitang Eskinita, Boulevard Avenue, bako po sa nang araw kaan na pisikal. Kundi, siring ki Kristo, kita man baga mga dalan man, we are also mga agihan, tanganing, so kamidbid ta, madarata man sa kagurangdan. We bring them to the gospel, we bring them to the knowledge of Jesus. Tanganing, sabi baga, iyo yan ang pagpartisiparta sa pagharubay kan, maray na bareta. Kahit di kita magpadi, kita magmadre, maglaog sa seminaryo, yun po yan ang sirta sa pagpatalubo kan simbahan digdi sa daga. Kung igwaman na nag-convert, nagrilipat sa Katoliko, igwaman na naghahali. Ito man na disganar, kung ano man na dahilan. Kaya lang, ang ba't sabihin, makinig kita sa pagsabi ni Jesus, ako ang dalan, dahil makakaduman sa Ama, kundi ako nindo mamidbidan. Kung namidbidan naman nindo ako, sunodon sa kong mga tugon, commandments. Sa iyo bagadawa man sa naang tugon ni Jesus, nahali sa 10 tugon kang Old Testament, maamot sa Ama, sa Diyos, sa bilog na puso, bilog na kalag, bilog na kusog. Ikadua, mamot sa sadiri o sa kapwa, siring sa pagkamot sa diri. Love God with all yourself and love your neighbor as yourself. Duwaman sana pong tugon. Asin sa pagsunod sa tugon ni Jesus, dyan po, minalaw kita sa dahalan kang kabanalan. Paglikay sa kasalan, pagibunin karahayan, be open to your brothers and sisters. Ang brother and sister, bako sana sumalta, kundi so naliligaw ng landas, sabi nga. Tanganing, itong naligtas mo, nakikipag-participar ka sa ginaibo man ni Jesus na pagligtas sa lambang saro. If you feel, kung nararamdaman ta, ang kaugmahan na kita nakalaog sa organisasyon ni Jesus, mas urog kitang mauugma kung igwa kitang naligtas sa luwas kang sa tong organisasyon, uli sa tong pagmibi, uli sa tong mga ginigibong herak. Kaya, ang lambang saro, nag-aagi sa dalan, dayo si Kristo, alagad, day man takaya, kung kita sana. Kaya baga, may kay riba. To be a Christian is to be in community. Asin niya onso, pag-aranta na, kung igwaman pong mga day pagkasinabutan, day magsuruntukan, day magburuksing, tayo igwaman ng mga paagi, tanganing marisulban, ano man na problema. Kaya, magayono na, ang pagpangadji, we include everyone na may problema, bako sana sa atong pamilya, o mga personal na kahagadan, kundi sabi baga, we should widen our thoughts. Taang by this time, anytime, any moment, may nagsasakit, may nangangaipo ki pangadji. Kaya itong pangadji mo, bako sana sa mo, kundi sa gabos na membro kang simbahan. Asin itong mga day pa nakakamidbid sa Diyos. Sana si Ringki Tomas, asin Felipe, na nagapot, kung saan ang dalan, pamidbidan sa mo ang Ama, iyo man yan ang sa tong pangadji. Tanganin kung mamidbidan tanas ang Ama sa pagi ni Kristo, kita na mga nagsusunod sa iya o sa inda, day man lugod magbalik sa dating gawi, sa kadikluman, kasalan, karatan, kundi padagos na mag-ugma
sa pagkabuhay ni Kristo, sa dulot niyang kaligtasan, asin dulot pang mga kaugmahan na siya mismo nagsabi, "You will go with me where I am, and I will make your happiness mas malalim, asin mas kabuluhan." No? Dahil ang happiness baga sa kinaban kong minsan, bako man tunay. Kaya yung tunay na kaugmahan, si Jesus na ang makakapagbigay. Mga tugang, bindisyonan kita, kan mahal na Diyos. Magtindog na sa pagpahayagan pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakaman, kagibo kan langit sin kan daga, Asin keso Si Kristo, Kristong aking bugtong niya, asin kagurangan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. pamibinin banwaan, tiripon bilang banwaan na nangangaipo, mamibig kita sa Ama na mapakumbabang buot, magsarig sayang dakulang pagkaherak asin pagkamot, ansimbag sa labang kagadan, kagurang nani nanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang simbahan, maging tanda nin kaligtasan, na nagpapahayag kay Jesus, ang dalan, ang katotoohan, asin ang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit nin kulog, kapurisawan, pagkatakot asin kamundoan, magkamit nin kusog sa saindang mga pagsubok, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalagalag sa tamang dalan, pasiring sa buhay, mag-ako kan biyaya na mamidbid giraray ang kaugmahan sa paglakaw sa dalan na inagihan ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang sa satong komunidad, maranga sa saindang masakit na kamugtakan, huli kan tabang asin pag-anduyog kan saindang mga pamilya asin mga katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makisumaro sa kapanoan nin buhay na ipinanggana ni Kristo para sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibi. Ama niya mo sa good paman, magpapasalamat kami sa imo, hulikan sa imong karahayan, sa pag-apod sa mo, sa bagong buhay nin sa imong aki. Giyahan asin surugon mo kami sa samong mga kinakasibutan, magdanay kami sa paglingkod sa imo, sa mong pagbangno sa kapwa, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Liturya kan Eucharistia. Magpamibig ka mga tugang, tanganining sakon, sa hindong atang, mga kumanlugod, kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran,
para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kabing ginibo mong mga kairas kansaro, asin pinakalangkaw na pagka-Diyos, huli sa pag-alang kan pagka tinaotauhan kaining sakripisyo, namibig kami warasan na siring na mamidbid mi an sa imong katotoohan, kami makasunod, man nanggad kayan sa mga maray nagibo, haliki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas minasa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos si nakakaligtas, danay sa minsan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na ama, salamat kami, mas mamuraway ni Harubay, o ng gayo sa panahon na ininya si Kristo sa mong Paskwa, dinulot sa sakripisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, tinubosan mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus. Asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa mong kaligtas sa nagpamilibid siyang padi, altar, asin, kordero. Kaya sa labi-labing kaugmaan kang Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilo na kinaban, pati nga rin ang mga langit no na virtudes, na mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukom, naritasin daga, panokan sa imong kamurawayan. Osana, Osana sa kaitasan, Osana, Osana sa kaitasan. Kalaranan minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Kaitasan, Osana, Osana sa kaitasan, Osana, Osana sa kaitasan. Kagurangnan ni kanagalan banal, burab ng gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ang bon, kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Sana sa rogaring nabuot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, itinaos sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini. Tayo niyan sa kuyang hawa na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuayang mangkangkalis, singkirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin mag-inom kaini. Tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, pagkagalan mo kaburang na, ipinapamarekahan niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayak, sagot na ikahamak ako. Kaya
Kaya kami nagururumdum sa iyong pagagadan, sin pagabuhay liwat, dudulot sa iyong magagurangnan, kaya ding tinapay ng buhay, singkalis, sing kaligtasan, nagpapasalamat. Tapi napagkanigo mong mag-atubang, sin maglingkod sa imo. Asin nakikimahirak kami, nag-aarang, kami nagpapakinabang, kang hawak kasin dugoon ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Giram da makagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sinkang gabos na klero, siring man giramdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Orog na itong pinapamaibi, ginigarumdom sa misang ini, asin ang gabos na gadan, dangan ang kawasin sa liwanag, sa imong lalawgon. Kaya raki kami kabos, namimibig kami, tanganing kaibahan, Santa Maria Birhen na inaakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, Anudas Tadeo, sa mga banal na apostoles, mga martires kang China, sing kabos na santos, sa kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa sa pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon sa pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagang insiri sa langit. Ansa mo kakalon sa oraw, itao mo sa muya-munya, asin patawarin mo kami kasamo mga kasala, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinare kami pagdaraan sa sugo, kundi nakawa kami sa Kagawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani at talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos, nakapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugbang paglaom, asin pagdatong kan samong paradigtas na si Yesu Kristo.
Kristo, kagurangnan, kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sin papagkani ko na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika nabubuhay, nagahadi sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Katuninongan asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Peace. Mga tugang, uyan sa kagarang ni Jesu Kristo, ang dalan, katotoohan, asin buhay, kan lambang Kristiyano. Sa ang kodero kan Diyos, sagpaparang ang kasalan ng kinaban, paladan ng mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Mga tamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
maluhod po para sa pamibi sa hubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon nin sa mong pagiging Diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod, tukdo e kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaito ngunyan asin sagkod paman, patalubo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaadaan puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurang nanyamo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Mamibig kita. Namibig kami kagurangnan, kagayang maghumari ka sa imong banwaan na tinutukdoan mo sa pagikan mga langit no na misteryo, asin palipaton mo kami, hari sa lumang buhay, pasiring sa bagong buhay, uli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pro seminaryo. Anatipo niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 38,310 pesos asin 75 centavos. Anaambag niya to na sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,568 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 10,454 pesos as in 25 centavos para po ini sa Subcommission on Vocation, SPFY, asin tada. Pinapaisip po na nagpuon na po kang Biyernes ang misa nobenaryo kay Our Lady of China, sagod po ini sa Mayo 9 sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Ang nakolekta niya to para sa bulanin Abril, hali sa tada canisters, igwang total na 4,948 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuwaon sa opisina ang canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulanin Mayo. Siring man sa Lunes sa Good Miyerkules, Mayo 4 sa Good 6, magkakaigwa po ni Triduo Masses for the Dead o Responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaranin kalag na buot niya tong giramdomon. Mauot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana, mga anonymous na tig 1,000 pesos, 900 pesos, apat na 500 pesos, Carlos Sevilla 1,400 pesos, IM 500 pesos, Lorely Sevilla 400 pesos. Diyos mabalos po. Tiyog na po kita para sa ring pamibi. Kagurangdan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga pamibi, sa Judas Tadeo, sa Maria, binaning kaligtasan, kamuasin ng mga walit sa buhay, bendisyonan. Sa ngarang ka nama, sinaki, sinkan Espiritu Santo. Amen. Dinulutan na banal na Eucharistia, lagawin sa katuninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father. Purihin siya, ang ating ibon niya, awitan siya. Nagliligtas ng Diyos sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo